Saam hlabu nambar 4nak. Zanlam thlacamnak. Ka lo kawh tikah i let hram aw, maw i ṭantu Pathian. Thinpit ih ka um tikah na ra ih ka thaw i ongter. I zaangfah hram awla ka thlacamnak hi ngai hram aw. Maw milai pawl, ziangtik tiang so ka sunlawinak cu ningzahnak ah nan canter ding? Ziangtik tiang so thil ṭhahnem lo hi nan duh hrih ding ih thuphan hi nan thlun hrih ding? Bawipa in miding pawl cu amah ih ta dingah i hril zo ih ka kawh tikah i thei a si ti hi thei ringring uh. Ṭih uhla sual nawn hlah uh. Nan ihkhun ah dai tein um uhla ruat ciamciam uh. Bawipa ih hnenah a dikmi thawinak pe uhla amah cu rinsan uh. Maw Bawipa, thluasuah i pe sinsin hram aw. Zaangfahnak thawn in run zoh hram aw, tiih thlacamtu an tam ngaingai. Nangmah in i pekmi lungawinak cu rawl le sabit tampi neitu pawl ih lungawinak hnakin a nasa sawn. Ka ih vete in thlangam tein ka itthat. Maw Bawipa, nangmah lawng i himtertu na si.